Ke a le dumedisa lebitso la morena wa rena le Jesu Kriste wa se Nazareta. Lebitso la ka ke nna Sister Kinewe mo kanaleng e ya Narrow Gate Sesotho. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena. Mo kanaleng ena ke mo re buang ka tsela e tshesane ngwaneso eo o sa batleng hore motho a kena ho yona a na le morwalo. Ka lebaka la hore mo tseleng e ha o kena mo ho yona ngwaneso tshwantse o role morwalo wa hao kaofela ha wona. O kene ka mara tsela ena o le bofefo ngwaneso, and then o kene ka mara tsela ena o leadwa ke Modimo. Ka lebaka la hore mo tseleng ena ha re sa iphelela ngwaneso, re leadwa ke Modimo. Ke ena a re etellang pele, ke ena a re bontshang tsela e hore re tsamaye jwang mo ho yona. Ka lebaka la hore tsela ena e tshesane bana beso, empa isa bophelong bo bo sa feleng bana beso. So a re tshwarelleng mo ka tsela ena bana beso, re yeng bophelong bo bo sa feleng. Ya bana beso, letsatsing la kasheko re tlo buisana ka dipilisi le ka Meriana ngwaneso, ka lebaka la hore o qala pele o tshwere ke ntho e one fela, or re ke re o tshwere ke hloho, empa yona pilisi eo ya hloho ha o e nwa ngwaneso e qala bolwetse bo bong mo bophelong ba hao, le ka o kobala hloho, empa e tlabe e qadile hape plekeng e nngwe mo bophelong ba hao, e qadile bolwetse bo bong mo bophelong ba hao. So ngwaneso, next time ha o ya hape o ya o tshwere ka yona ntho eo o sa itsebeng hore na ke eng, ha o fihla kwale ba o jwetsa hore okay no ke se, and then ha o qeta mola jwale ngwaneso o sotse o tsamaya sorry, o nwa dipilisi tsena and di ntse di khosetsa malwetse a mang mo bophelong ba hao. O qetelletsa o sotse o nwa plastic kaofela e tletseng ngwaneso, ba ntse ba re o tshwere ke sena, he o tla ba re o tshwere ke sena, ha o tla ba re o tshwere ke sena, and ngwaneso o tlo iphumana e le hore mmele wa hao kaofela jwale o a kula ngwaneso. O tshwanetse o phele ka dipilisi tsena ka lebaka la hore ha o sa dinwa and ba tlo o tshosetsa ba re o kekebe wa loka ngwaneso. So ke enemy eo e re thetsitseng ho tloa tshimolohong, e leng diabolosi, noa e kgolo bana beso. O re thetsitse noa ena ngwaneso, e leng dragon, e leng satane eo a re thetsitseng lefatsheng kaofela bana beso. So o entse hore ntho e nngwe le e nngwe and then a sebedise ka tsela ya hae hore e tle e leadele batho diheleng, ka lebaka la hore mission wa hae ko bona batho kaofela ba le diheleng, and o tseba dintho tseo e reng he motho a di etsa dintho tseo ha di kgahle Modimo. So o etsa maqiti a hae kaofela nthong e nngwe le e nngwe, e ka ba dijong, e ka ba furniture-eng, e ka ba ntho e nngwe le e nngwe, o entse maqiti a hae hore batho ba ske ba bona, and then batho ba kwalehe mahlo, ba nahane hore ke dintho tsa lefatshe lena and di ntle kante ngwaneso sera se kenelletse ngwaneso. So e re ko jwetse a re arohaneng le sorcery bana beso, a re arohaneng le yona, ka lebaka la hore the more o ntso o ya the more ba ntse ba eda something, wena o iphumana ngwaneso o shikere dipilisi mo hohle mo tsamang teng ke meriana ke eng ngwaneso sorry. And then ha o sa di tshwara le wena o tshwanetse o khutle o matha ngwaneso, o tlo dinka ka lebaka la hore di tshwanetse di phele di tletse ka mara beke ya hao ngwaneso, o phela o imelwa ngwaneso. A re rolele mo Modimo bana beso, a re lele Modimo, re mo kope hore Modimo, re tshepeng Modimo bana beso, ka lebaka la hore lentswe la Modimo le re ho le hlonono ya itshepetseng Jehova. Ha re tshepeng Jehova bana beso, a re mo tshepeng ka dipelo tsa rona tsohle, a re mo tshepeng, re beng tshepo ya rona mo ho yena bana beso. A re yeng lentswe la Modimo mo ho Isaiah mo ho Isaiah 1 verse 19, e re ha le rata ho utlwa le tla ja monono wa lefatshe, ha le rata ho utlwa le tla ja monono wa lefatshe. Mo Modimo wa re tshepisa hore he re utlwa re tla ja monono wa lefatshe, re tlo o ja he fela re utlwa Modimo, re tlo o ja he fela re etsa thato ya Modimo, kona re tlo ja monono wa lefatshe bana beso. E latelang e re empa ha le ikgakanela
le ikgantsha le tla jewa ke lerumo gobane molomo wa Jehova o buletse. Ha le ikgantsha le ikgakanela le tla jewa ke lerumo gobane molomo wa Jehova o buletse. So bana beso a re duleng mo modimong re utlweng modimo, go utlwa modimo ngwaneso go phala dihlabelo, go phala dihlabelo bana beso. And then ra tseba gore go etsaetseng ka soulu ka o se utlwe, go utlwa go phala dihlabelo. A re utlweng modimo re kgone go phela re kgone go ja monnono wa lefatshe. Bana beso a re mo utlweng ka matsatsi ohle modimo, re tsamayeng le yena, re pheleng le yena, re seke re be ra batla go jewa ke lerumo, re seke be ra batla go jewa ke lerumo ngwaneso, empa re jeng monnono wa lefatshe. Bana beso a re duleng go modimo bana beso. A re tsweng mo dilong tsa di-sorcery, a re tsweng mo go tsona ngwaneso, re tsamaileng gole le tsona. Le o ikutlwa gore e le gore o jwang ngwaneso, tshepa modimo, a re tshepeng modimo ka maphelo a rona, ka lebaka la gore ke ena a tsebang letsatsi le o beleweng ka lona, ke ena a tsebang letsatsi le o tlo tsamayang ka lona, ke modimo a tsebang bophelo ba hao, ke modimo a tsebang bophelo ba ka ngwaneso. A re duleng mo modimong o phelang ngwaneso. Ke batla go jwetsa ka monna monna wa tumelo ngwaneso, monna ona wa tumelo e leng Abrahama. Abrahama na le tumelo e nngwe e makatsang, tumelo e nngwe e tshosang, eo modimo a ileng a mmotsa gore a tlohe nageng ya habo ya Ure ngwaneso, a tsamaya ha ka a jua le modimo, a nka mosadi wa hae, a nka Lota ngwana buta hae, a tsamaya le yena ngwaneso. Ha ka a botsisa modimo gore o nkisa kae, ha ka a botsisa modimo gore jwale nna why o tlosa naheng ya heso, ha ka botsa modimo dintho tseo, ka lebaka la gore ne le monna wa tumelo, a tletse ka tumelo. Abrahama ngwaneso, a re tlaleng ka tumelo eo Abrahama na e tshwere bana beso, re tle re phele, re tle re tsamaye le modimo. Abrahama na tsamaya le modimo, a tshepile modimo mo familing ya habo, o no sena motho a mo tshepileng, yena na tshepile modimo bana beso. O ile a tsamaya le modimo, modimo a mmontsha naga eo a mo tshepisang yona gore o tlo mo fa yona le ditlogolo tsa hae. And then modimo ka lebaka la gore wa tshepagala o ile a phethagatsa seo bana beso. And then le modimo a setse a na le ngwana le Isaac, ha Isaac ba re ke Abrahama a setse a na le ngwana e leng Isaac. Modimo o ile a mo testa a re a o etsa sehlabelo ka yena. Ha ka botsa modimo gore modimo why o re ko etsang sehlabelo ka ngwana eo, o ile a etsa ka tsela eo modimo a batlang ka teng. So bana beso mona re bona tumelo e nngwe e kgolo haholo. So ngwaneso le tumelo e lekana le a master seed ngwaneso e etsa mohlolo bana beso. So a re dumeleng mo modimo, ke nnete gore sometimes go boima mara a re dumeleng, ha re ka tshepa modimo mo boimeng le mo monnateng bana beso, ra dula mo go yena. Modimo tlo re thusa bana beso, modimo tlo tsamaya le rona, modimo ke ena tlo re lokollang bana beso. A re mo tshepeng ka matsatsi ohle, re tsamaeleng gole le sorcery, re tsamaeleng gole le dintho tsohle tsa lefatshe lena tseo modimo a re wonang ka re o tsona ngwaneso. Ra bona gore sera se kenelletse, sera se busy ngwaneso, se a tseba gore nako ya sona ha e sa le teng, nako e fedile ya sera. So ya bona ngwaneso gore hey, ha o sana nako, e sebeletsa nakong. So ngwaneso le rona re le bana ba modimo, a re sebeletseng nakong, re utlwe modimo ha kgalemela, re utlwe modimo ha re laya bana beso. Ya bana beso, ke sona seo ne ke le tshwaretseng sona. A modimo a le hlononofatse, a modimo a be le lona, a re apareng kobo ya lerato, ke a le rata kaofela, a modimo a be le lona. Amen.